Tere, mina olen Kristjan. Komo Tuule on ettevõte, mis loob asjade interneti tehnoloogiat. Teeme kohe uuesti. Tere, mina olen Kristjan. Tudengina ehitasime koos sõpradega vormeleid, võistlesin üle maakera ja võitsime kõiki. Elektriauto ehitamiseks kirjutasime me äriplaani Prototronile. Pärast ülikooli hakkasime oma äriplaani ellu viima. Tänaseks oleme ehitanud tehased, ühendanud üle 200 000 erineva sõiduki 43 riigis ja muutnud üle 60 linna puhtamaks. Alusta sina juba keskkoolist! Eesti nutikate inimeste ideed peavad olema nähtavad neile endile, investoritele ja kogu maailmale. Ja seda Prototron teebki. Me toetame ühiskonnale kasulike ideede elluviimist. Ja oma tegutsemisaja jooksul oleme toetanud juba üle 70 idee, kokku summas ligi 1 miljon. Ja kas sa teadsid, et praegused Eesti edukamad startupid tegelikult alustasid keskkoolis? Nii et sa ei pea ootama nii täiskasvanu saamiseni, et oma ettevõtlusega alustada. Ja selleks me loome Prototron Juniorid, et meie ägedad noored juba keskkooli ajal saaksid oma ideed realiseerida, et tulevikus kas või uut tehast ehitada.